Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Esitan teile otsuse eelnõu Riigikogu uurimiskomisjoni moodustamine Nordica tegevuse lõpetamisega seonduvate asjaolude uurimise kohta. 20. novembril 2024 aastal teatas Nordic Aviation Group juhatus, et lõpetatakse lennufirma tegevus ja esitatakse Nordic Aviation Groupi AS-i ja Regionaljet pankrotiavaldus. Ettevõtte nõukogu esimehe Kadri Landi sõnul tuli teade pärast seda, kui potentsiaalne investor informeeris neid, et ei kavatse tehingu liigsete riskide tõttu erastamisega jätkata. Tulenevalt juhtimisvigade tõsidusest ning Nordicasse varasematel perioodidel suunatud märkimisväärsetest investeeringutest on vajalik koheselt moodustada Riigikogu uurimiskomisjon. Uurimiskomisjoni enda usaldusväärsuse ja laiapõhjalisuse tagamiseks peaks sinna kuuluma igast Riigikogu fraktsioonist vähemalt üks esindaja. Komisjoni ülesanneteks on selgitada välja, miks riik ei suutnud läbi viia järjepidevat kontrolli Nordica tegevuse üle ja tuvastada juhtimisvigu. Selgitada välja, kas Nordica ja temaga seotud ettevõtete juhtorganite liikmed on tegutsenud vastavuses äriseadustikus toodud nõuetele, sealhulgas nõudele täita oma kohustusi korraliku ettevõtja hoolsusega. Selgitada välja, kas vastutava ministeeriumi ja selle ametnike tegevus on peale Nordicaga seotud probleemide ilmnemist 2023. aastal lähtunud Eesti Vabariigi huvidest. Selgitada välja, kas juriidiliselt on võimalik ettevõtte juhtkonda panna vastutama tekkinud juhtimisvigade eest. Selgitada välja, kui palju on Nordica juhtimisvead riigile täiendavalt maksma läinud ning kelle süül on need kulud tekkinud. Selgitada välja, millised kulutused jäävad pankrotivara erastamisel riigi kanda, töötada koostöös ekspertidega välja plaan Nordica ja seotud ettevõtete tegevuse lõpetamiseks viisil, mis on Eesti Vabariigi seisukohast kõige kasumlikum. Komisjon esitab oma uurimistöö lõpparuande Riigikogule ja kuna eelnõu on juba varasemalt sisse antud, siis nähtavasti peab tähtaega pikendama. Kui nüüd pisut peatuda Nordica tegevusel, siis Nordica endise juhi Erki Urva hinnangul sai Nordicale saatuslikuks juhtimisvead ning ettevõte ei arvestanud riske, mis kaasnesid liiga kiire laienemisega, aga ettevõttele esialgu seatud eesmärgid Nordica täitis ära. Erki Urva juhtis Nordicat 2019. aastast kuni 2002. aasta alguseni. Ta sõnas, et tema lahkumise ajal jõudis ettevõte ka esimest korda kasumisse. Koroonast tuli ettevõte Urva sõnul edukalt läbi. Kui see mööda sai, hakkas jälle areng peale ja praegu ettevõtte lõpu üheks peamiseks faktoriks Urva sõnul sai SAS-iga koostöö. Kui oleks see koostöö jätkunud, oleks ettevõte võinud ka edasi tegutseda. Riigikogu EKRE fraktsiooni esimehe Martin Helme sõnul ei ole Nordica pankrot olnud vältimatu, vaid meie rahvuslik lennufirma hakkas alla käima siis, kui Reformierakond 2021. aasta alguses võimu üle võttis ja praegune peaminister Kristen Michal oli majandusministriks saanud. Kahtlustame, et see on olnud teadlik tegevus. Eesmärk on olnud riiklik lennufirma auti mängida, et keegi saaks selle soodsalt erastada ja seejuures jääksid kulud maksumaksjale, lausus Martin Helme.
Ja selle loodava komisjoni ülesandeks olekski välja selgitada, miks riik ei suutnud läbi viia järjepidevat kontrolli Nordica tegevuse üle, et tuvastada juhtimisvigu, selgitada välja, kas Nordica ja sellega seotud ettevõtete juhtorganite liikmed on tegutsenud vastavuses äriseadustikust toodud nõuetele ja kui 2023. aastal oleks lähtutud Eesti Vabariigi huvidest, siis oleks probleemid ka varasemalt ilmnenud. Ja samuti on komisjoni eesmärk töötada koostöös ekspertidega välja plaan Nordica ja seotud ettevõtete tegevuse lõpetamiseks viisil, mis on Eesti Vabariigi seisukohast kõige kasulikum. Aitäh kuulamast ja ma olen valmis vastama küsimustele. Suur tänu teile. Teil ongi küsimusi. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja, ma olen teie ettepanekuga täiesti nõus, aga mul on küsimus. Kuidas te arvate, mis põhjusel jätkas valitsus pikka aega kahjumliku lennufirma toetamist? Kui tõenäoline on, et siin on kellegi isiklikud huvid mängus? Aitäh! Aitäh, hea küsija. Tõepoolest, me ei tea või ei oskagi või ei saagi praegust neid hinnanguid anda, aga et seal on kellegi huvid mängus, seetõttu ongi ettepanek luua see uurimiskomisjon, kes siis tuvastaks, et kelle huvides siis on see allakäik toimunud ja miks meie lennufirma nii kurvalt pidi lõpetama. Aitäh! Mihkel Lees, palun. Ja aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Te olete püstitanud selles dokumendis 7 sellist uurimisküsimust või ülesannet. Ma tahaksin küsida, et milliste puhul neist 7 siis ei saa otsida vastuseid täna olemasolevad Riigikogu komisjonid, kus ju ometigi juba nende teemadega tegeletakse, või siis õiguskaitseorganid, kes ka juba tegelevad, et konkreetselt millistele neile küsimustele me tänases menetlusvormis vastust ei saa? Aitäh! Aitäh, hea küsija. Tõepoolest, see Nordica tegevus on leidnud uurimist nii korruptsioonikomisjonis kui ka riigieelarve kontrollikomisjonis, mis mõnes mõttes on seda teemat killustanud ja kui oleks selline keskne komisjon, mis viibki kokku kõik need tegevused ja omab sellist pilti tervikust ja tegelikult ei peakski siin vaatama üldse poliitiliselt, et kes nüüd ka otseselt peaks nagu süüdi olema, et siin tuleks ju mõelda ka selle peale, mis tulevikus saab. Et kas me saame sellest juhtumist ka midagi õppida. Me oleme näinud ju varemgi neid uurimiskomisjone, neid on ikka siin Riigikogus tehtud, on tehtud nii Webfondi kohta, on tehtud Tallinna Sadama kohta, et kui algselt vaadata, et see teatud poliitikute või teatud erakondade tegevus võib-olla on juhuslik, aga kui sa näed, et siin hakkab teatud muster välja kujunema, et ka see on väga oluline seal komisjoni töös välja selgitada, et me kas või oma maksumaksjatele suudaksime seletada, kuidas ühel erakonnal kogu aeg midagi juhtub. Et Nordica, mis täiesti kenasti sai hakkama, ka see omani, tähendab juht Erki Urva rääkis, et ettevõte jõudis kasumisse, aga mingil hetkel, kui majandusministriks sai Kristen Michal, hakkasid asjad allamäge minema. Ja ebaloogiliselt, ma usun, et te olete lugenud seda eriraportit, et ka seal tuuakse täiesti uskumatud olukorrad välja, kus on meeletult palju hoolimatust, ei ole järelevalvet piisavalt, et uurimiskomisjoni ülesanne on nende kõikide asjadega tegeleda, et meil oleks hiljem ka millest õppida. Aitäh!
Mart Võrklaev, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Ma vaatan, te olete teemasse põhjalikult süvenenud, et kas te oskate ka vastata mu küsimusele, et minu andmetel 2019 aastal Nordica lõpetas Tallinnast lendamise ehk et Eestist lende enam ei toimunud, samas oli ta rahvuslikuks lennufirmaks loodud. Ja Erki Urva ütlebki, et kuna Tallinna liinid tootsid kõik kahjumit ja 2020 aastal EKREIKE valitsus, EKRE, Keskerakond, Isamaa panevad sinna ettevõttesse 30 miljonit eurot, et toetada ettevõtet, mis Eestist lende ei teosta. Selle valitsuse rahandusminister oli Martin Helme EKRE-st. Et kas teie oskate selgitada, miks tol hetkel EKREIKE valitsus pani Nordicasse 30 miljonit, rahandusminister oli Martin Helme, teades, et Eestist enam ei lennata, ei plaanita lennata ja 30 miljonit maksumaksja raha kulutatakse ära. Miks? Aitäh! Aitäh, väga hea küsimus ja aitäh, et te selle teema tõstatasite. Aga teie küsimusest on ka näha, et kui lühike on inimese mälu. 2019, tuletage meelde, mis juhtus 2019. Sellest, et EKRE sai võimul, eks ole, see on loodetavasti meeles. Aga 2019 algas meil koroonapandeemia. Kõik ettevõtted pandi kinni, ka lennud lõpetati ja ega siis lennuettevõttes ei ole ainult lennukid. Seal on töötajad, seal on inimesed, kes peavad oma pere üleval pidama ja seesama toetus sinna ettevõtetele pidi neid ettevõtteid aitama üle elada see raske periood. Aga et miks Eestist lõpetati lennud, et jah, muidugi oleks pidanud sel hetkel ettevõtte kinni panema. Martin Helme isegi toetas seda mõtet. Aga kuna teised koalitsioonikaaslased leidsid, et meil võiks ikkagi olla oma lennuettevõte ja kui me tuletame meelde, miks Nordica sai üldse loodud. Nordica pidi täitma siis Estonian Airi ülesandeid ja olukord oli siis ka ju teine. Meil omal puudusid need lennuliinid ja Nordica pidi selle tühimiku siis üle võtma ja täitma. Ja miks siis Eestist ära lõpetati? Need toimisid kahjumiga ja need, mis kasumiga liinid töötasid, need jäeti alles ja olukord, ma tuletan meelde, oli ikkagi pandeemia olukorras. Nähtavasti tagantjärgi me oleksime neid otsuseid targemini, paremini teinud, aga see situatsioon oli tollel ajal hoopis teistmoodi. Aitäh! Aleksandr Tšaplõgin, teine küsimus, palun. Lugupeetud ettekandja, me oleme juba üle elanud Estonian Airi pankrotti, kuid otsustasime luua uue riikliku lennufirma. Nüüd on ka see pankrotis. Kuidas te arvate, kas Eesti on üldse vaja riiklikku lennufirmat? Aitäh! Jah, et kuna me sellised väiksed oleme ja kui me saame nii-öelda naaberriigi maksumaksja raha eest odavalt lennata, siis on tõesti mõttetu jätkata nii oma ettevõtte, riigi ettevõttega, et olukord on jah praegu siin maal, et meil ei ole mõtet pidada oma lennuettevõtet. Aitäh! Vladimir Arhipov, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja ja hea ettekandja. Muidugi sellist uurimiskomisjoni on vaja, aga kui te selle eelnõuga välja tulite, te ilmselt mingisugune uuringu tegite oma seas ja mis te arvate, et miks siis Eesti lennundus ei saa omal tiivad alla, et milles see viga on, et kas on see juhtimisviga, väheses finantseerimisviga või mis teie selline eelnev arvamus on? Aitäh! Aitäh, hea küsija! Jah, et eks väiksel riigil ongi keeruline kõiki ülesandeid täita ja ka samas, kui nüüd vaadata, et milline oli tollel hetkel, kui loodi Estonian Air, turusituatsioon Eestist ei olnud lennuliine ja pärast seda, kui
kui pidi lõpetama Estonian Airi tegevuse, Nordica loodi, ka siis oli olukord teine. Et peaks olema paindlikum, väikeriigina paindlikum, kui olukord on selline, et me ei saa neid lennuliine lubada endale, siis nähtavasti me panemegi selle tegevuse pausile. Aga mis selle komisjoni eesmärk on, uurimiskomisjoni eesmärk on, et selgitada välja need ilmsed juhtimisvead, kui me ka loeme neid eriraporteid, Riigikontrolli eriraporteid, et kus ongi näha, et millise hooletusega lasti olukorral tekkida, et puudusid riskianalüüsid, nõukogu reageeris, kõigepealt kinnitas need lepingud ära, alles siis tutvus nende riskianalüüsidega, et see ei olnud heaperemehelik käitumine. Et see on huvitav nagu tähelepanek ka, ma saan aru, et te just mõtlete, et kas riik peaks üldse selliseid ettevõtteid juhtima. Tekib ka küsimus, minu meelest riigiettevõtted ei peaks sellise ülesandega olema. Aitäh. Mart Võrklaev, teine küsimus, palun. Lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja, et te alustasite sellest, et mälu on lühike, või kuidas te ütlesite, et jah, ma kontrollisingi, et esimene COVID-juhtum Eestis oli 27. veebruaril 2020. Teie rääkisite, et 2019 tuli sellepärast lennufirmat hakata toetama. Ei, 2019 sügis Nordica tegi viimase lennu ja seda lennufirmat järelikult polnud enam riigile vaja, sest tema ainus eesmärk oli Eestist lennud tagada. Ja 2020. aasta sügisel EKREIKE valitsus paneb ettevõttesse 30 miljonit. Te just ütlesite, et Martin Helme 2019 arvas, et ettevõtte võiks kinni panna. Ta on valitsuse rahandusminister. Ta paneb ettevõttesse, mis Eestist ei lenda. Ta paneb ettevõttesse, mida ta ise arvab, et võiks kinni panna. 30 miljonit eurot maksumaksja raha. Miks ta seda tegi? Mis on need põhjused? Aitäh. Jah, et Martin Helme ei olnud valitsuses üksinda, võib-olla peaksite vaatama hoopis üle teise õla, aga miks, et ka see oli ellujäämine. Ka see oli ellujäämine, et ega ju ei mõeldud, et see olukord jääb nii kestma, vaid et see oli ajutine lahendus ja tõesti, kui ei oleks tulnud koroonat, oleks nähtavasti teine otsus tulnud. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh. Pigem õige küsimus oleks see, et miks Michal andis 1,5 miljonit ettevõttele laenu, mis oli kindlalt juba pankroti äärel, millele teostas konsultatsioonifirma, mis on petturliku pankroti ees, kriminaaluurimise ees Itaalias, ja Kristen Michal oli sellest kõigest teadlik. Aga vaatamata sellele survestas ta KredExit, et ikkagi see laen makstaks välja. Et siin on küsimus, et mille jaoks, kelle jaoks oli vaja kunstlikult Nordicat veel üleval hoida. Et minu teooria on selles, et oli vaja ära oodata, kuni endine kliimaminister liigub kliimaministeeriumist Stenbocki majja. Ja siin oli küsimus, et mida siis komisjon annab juurde, aga ma ütlen, mida see komisjon annab juurde. Näiteks korruptsioonivastases erikomisjonis me oleme seda teemat väga palju kordi käsitlenud, aga sinna keelduvad ilmumast inimesed, kes on otse seotud selle teemaga, juhatuse liikmed, nõukogu liikmed. Et mis te arvate, et kas tänu sellele uurimiskomisjoni moodustamisele, et kuna seal on eraldi säte, et põhimõtteliselt on võimalik ka sundtoomine, et meil on võimalik kas siis juhatuse nõukogu liikmed vastutama panna? Aitäh, väga hea küsimus ja ka väga head tähelepanekud. Et meil oli ka riigieelarve kontrolli komisjonis sama teema, et miks anti veel 1,5 miljonit Nordicale toetuseks, kuigi ka need KredExi laenud ju olid üles ehitatud nii, et iga raha väljaandmine ju vaadatakse eraldi üle ja tuletame meelde, et
Keit Kasemets justkui saatis veel kirja või et ta nagu natuke nagu survestas seda KredExit sellega, et KredEx nagu ümber ei mõtleks või et suudaks kiiresti otsustada, et see 1,5 miljonit veel sinna ettevõttesse panna, mille kõik majandusnäitajad olid juba sellised, et KredEx ei olekski tohtinud sinna laenu juurde anda, aga jah, nii see paraku siiski läks, et see 1,5 miljonit läks sinna, kuhu need ülejäänud miljonid ja väga hea tähelepanek ka selle koha pealt, et asjasse puutuvad inimesed ei tule aru andma komisjoni, et jääb, selle sõnu tuleb puudu, kui hakata mõtlema, et kuidas iseloomustada sellist teguviisi, et Riigikogu komisjoni ette ei tulda, et kuhu riiki me oleme jõudnud, kus siis ministrid enam ei suvatse ka Riigikogule aru anda. Ja ma tegelikult olen optimistlik, ma loodan, et kui see komisjon tööle saab hakata, et siin ei ole seda korruptsiooni nime ka sees, et ikkagi ministrid ja asjasse puutuvad inimesed ja ametnikud tulevad ja annavad aru. Aitäh! Mart Maastik, palun! Suur tänu, härra eesistuja, hea ettekandja. Üldiselt on selge, et kui eraettevõtja teeb mingeid vigu, siis ta vastutab oma varaga ja see kõik on sätestatud kordas, kuidas see käib. Riigis millegipärast tihtipeale keegi ei vastuta ja mul on ka väga kummaline kuulata seda, kuidas siin endine rahandusminister ütleb, et aga teie tegite, et teie andsite laenu ja veel keegi andis laenu ja peaminister andis laenu. Kuidas teile tundub, et kes peaks vastutama, kui riigi osalusega ettevõttes midagi valesti läheb? Et kas selle vastutajaks on ainult rahvas, ehk siis maksumaksja, või ka need, kes neid otsuseid siiski ikkagi vastu võtavad? Aitäh! Aitäh! Väga hea küsimus. Aitäh sellest, et meil on väga palju selliseid olukordi, kus maksumaksja raha lastakse lihtsalt haihtuda või tehakse selliseid otsuseid, mis on ka juba otsuse tegemisel küsitava väärtusega ja samas mitte keegi ei vastuta. Oleks väga mõistlik, kui sellistes olukordades võetaks poliitiline vastutus, astutakse tagasi, see oleks ka lugupidav riigi suhtes, lugupidav ka valija suhtes, et millise signaali me ju praegust anname või oleme andnud, et vastutust ei ole, käitu kuidas tahad, anna veel pankrotipesasse, anna veel 1,5 miljonit. Keegi ei mõista seda hukka, see on nagu selline rehepaplik suhtumine, et mida rohkem sa suudad petta, seda kõvem või kuidas öeldakse, seda lugupeetavam oled, et sellist suhtumist tegelikult võiks muuta. See on selline poliitilise kultuuri küsimus, ja see loob ka olukorra, kus otsusele järgneb ka vastutus. Et need otsuseid ei tehta nii ülejala, võtame kas või mõned näited ka siin erikontrollis, kuidas nõukogu ei huvitanud, millised otsuseid juhatus tegi. Juhatus ka ei vaevunud nõukogule aru andma väga paljudest kahjulikest otsustest, kahjulikest tehingutest. Ma ei tea, mina ausalt öelda tahaks teiega nõustuda ja soovida, et me jõuaksime ka poliitilisest kultuurist tagasi nendesse aegadesse, kus võeti vastutus, poliitiline vastutus ja astuti tagasi, mitte nii, et oih, juhtus või ei tunnistatagi vigu. Kõige hullem on see, et kui ei tunnistata vigu, siis ei ole ka võimalik nendest õppida või järgmine kord midagi paremini teha. Ja muidugi tekib küsimus,
võib-olla ei tahetudki paremini teha, võib-olla tahetigi see rahvuslik ettevõte pankrotti lasta, mis oleks veel kurvem. Aitäh. Helle-Moonika Helme, palun. Aitäh ja eesistuja, hea Evelin, et ma arvan, et ma lihtsalt tuletan kõigile siin saalis viibijatele ka meelde, et me tegelikult selle punkti juures me arutame, et me tahaks moodustada uurimiskomisjoni Nordica tegevuse lõpetamisega seonduvate asjalugu kohta, et loomulikult seda pikka ajalugu võib ju uurida nii ja naa, aga just kuidas see nagu siin, ehk et seda viimast võimalikku korruptsiooni. Et tuletame meelde, et Nordica oli ju tegelikult jaotatud kaheks, ühes osas oli see nii-öelda reisijate teenindamise pool ja teisel pool olid siis lennukid ja see vara, aga me teame, et viimasel ajal jättis üks osa, mis tegeles lennukite selle nii-öelda reisimise poolega, jättis ka lennuki hoolduse eest maksmata, kahjustatud on ju tegelikult ka varalist osa. Et seda kõike tulekski uurida, sellepärast on see punkt siia sisse toodud, ehk et kinnita siis veel kord üle või räägi veel kord see asjaolu lahti, et miks me tegelikult täna siin oleme seda punkti tahame arutada. Aitäh. Jah, et meil on ju lisaks Nordicale on kas teine pool, kuhu kuuluvad lennukid ja nende lennukitega on see kurb lugu, et kuigi öeldi, et minister Svet käis välja, et lennukite müügist saame 30 miljonit ja sellega siis kaetakse võlad. Samas lennukid on vananenud, lennukite vanus on seal keskmiselt üle 14 aasta, sellistel vanadel lennukitel on suhteliselt keeruline järelturg ja mis puutub ka lennukite hooldusesse, siis ka siin on probleemid, et ettevõte ei tegelenud või pani tugevalt mööda hooldusreservi planeerimisega ja see hooldus ei olnud isegi korrapärane ja see ei katnud ka neid vajalikke hoolduskulusid, mistõttu see mõjutas ka lennukite hinda ja jälle võta nüüd kinni, oli see tahtlik tegevus, oli see lohakus, oli see hoolimatus, et sellega peakski uurimiskomisjon tegelema, et välja selgitada, et miks sellised asjad juhtusid või miks lasti sellistel asjadel juhtuda. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Ja austatud ettekandja ja istungi juhatajaga. Ma kuulan teie juttu, ma mõtlen sellest, et Nordica tegevuspoolne tegevuse lõpetamine on kahtlemata kasetsusväärne, aga samavõrdselt ma ei saa aru, millisele tulemusele peaks see komisjon oma töös jõudma ja mida nende tulemustega tegelikult teha saaks. Et kui me räägime nüüd sellist asjadest, et te ise ka siin selgitate palju, et on päris palju tehtud otsuseid, erinevaid valitsuste poolt, kaasa arvatud Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna poolt, millega on Nordicat toetatud, tema püsimist on hoitud. Aga me teame ka seda, et otsuste õigsus muutub ajas. Et see, mis me praegu näeme, et võib osutuda nagu veaks, minevikus tehtud veaks, aga siis nähti, et tehti õigus. Et mis tulemuseni võiks see komisjon siis jõuda, kui te ette olete juba määranud ära, et tehti midagi halvasti ja kuidas seda tulemusi saaks ära kasutada? Jah, aitäh. Jah, aitäh. Komisjonil oli mitmeid eesmärke. Ma tõin need põhieesmärgid välja, et üks eesmärk oli selgitada ka välja, kas juriidiliselt on võimalik ettevõtte juhtkonda panna vastutama tekkinud juhtimisvigade eest ja ka selgitada välja, kui palju on Nordica juhtimisvead riigile täiendavalt maksma läinud ja kelle süül on need kulud tekkinud, sest olgem ausad, kui me ka seda eriraportit
loeme, siis seal on väga palju küsitavust, väga palju sellist, mille puhul üks ettevõtja, ütleme, üks inimene, kes on ise kunagi ettevõtteid juhtinud, kehitaks õlgu ja küsiks, et kuidas see võimalik on, et kuidas on võimalik selline hoolsuskohustuse mittetäitmine ja võtame kas või need teadmised tulevikku kaasa, et see oli ka koostöö nõukogu ja juhatuse vahel, et see ei toiminud. Et meil on ju veel riigil ettevõtteid, kus on nõukogu, kus on juhatus, et võimalik, et see uurimiskomisjon leiab sealt piisavalt teadmisi, et tulevikus teistest ettevõtetes selliseid olukordi ära hoida. Aitäh. Jüri Jaanson, teine küsimus, palun. Austatud istungi juhataja, hea ettekandja, jah, kuulan, aga mul tekkis lihtsalt selline lihtne küsimus. Mille poolest erineks siis Riigikogu komisjoni töö õiguskaitseorganite tööst, kui nemad peavad ka välja tegelikult selgitama selle, kas juhul, kui on mingisugune kahtlus, kas seal on esinenud mingisuguseid väärkasutusi? Aitäh. Jah, et õiguskaitseorganitel on ülesanne juba siis, kui on tuvastatud, ütleme nähtavalt see rikkumine, aga võtame kas või selle erikontrolli, et kas seda justkui ei saanud kohtus materjalina, tõendina kasutada, aga et te küsite, et mis oleks selle uurimiskomisjoni ja õiguskaitseorgani vahe, siis andke andeks, ma ei ole nii pädev ka uurimisorganite töö ja tegevusega, et ma nõustun teiega, kui uurimisorgan tegeleks sellega, siis nähtavasti ei oleks eraldi uurimiskomisjoni Riigikogus vaja luua. Aitäh. Mart Maastik, teine küsimus, palun. No härra eesistuja, hea ettekandja. Kui kodanik varastab poest saia, siis algatatakse väärteomenetlus. No kui ta varastab juba midagi suuremat, mingi kallima asja, siis kriminaalasi algatatakse. Kui riigis poliitikute poolt tehtud otsuste tagajärjel kaotame me miljoneid või kümneid või sadu miljoneid, siis meil isegi ei taheta seda teha sellist uurimiskomisjoni, et aru saada, kes võiks vastutada või kes peaks vastutama. Neid näiteid on ju palju, eks võtame Eesti Energia tehtud otsuseid, Utahi maardlad, mille me siiamaani iga aasta maksame ilmselt sadu tuhandeid veel maamakse ja muud, keegi ei vastuta selle eest. Ja kui nüüd rääkida siis Nordicast, siis et ma saan aru, et Läti näiteks Air Baltic, Läti riik maksab ka ju sinna peale kogu aeg teades, et seda on vaja, et riigil oleks ühendused. Praegu ma saan aru, teie soov on see, et selgust saada selles, et kas on tehtud ka kriminaalseid otsuseid, näiteks selliseid, kui juba firma on pankrotis, ta ei täida oma ülesannet ja kas sel ajal on tehtud mingid selliseid otsuseid, mis oleks saanud ära hoida. Aitäh. Ma tänan ka nende näidete eest, et paljud maksumaksjad, kes meie ülekannet ka hetkel jälgivad, võivad tõesti tunda sellist ebaõiglust, et kui maksumaksja peab iga oma väärteo eest vastutama ja samal ajal seadusandjad, ametnikud kaotavad miljoneid, toome siia kõrvale kas või need testihanke rahad või külmlao, põrandaküte, et kuidagi kaovad, haihtuvad, otsad kaovad vette, keegi vastutust ei võtta, keegi ei taha sellest hiljem ka rääkida, neid näiteid on veel ja veel. Aga uurimiskomisjoni töö on jah laiapõhjaline, et selgitatakse välja ka, et millised kulutused jäävad siis riigi kanda ja samas ka, et kas on ka juriidiliselt tõepoolest võimalik ettevõtte juhtkonda panna vastutama tekkinud juhtimisvigade eest, et võimalik, et selle komisjoni töö käigus
tekivad veel uued teadmised, uued asjaolud ja saaks ka kriminaalselt vastutusele võtta. Aitäh! Vadim Belobrovtsev, palun! Aitäh, lugupeetud ettekandja. Mõni nädal tagasi oli see teemaks siin saalis infotunnis, kus ma küsisin siis peaministrilt konkreetselt, et kas ta ei ole siis sellele vastu, et selline komisjon moodustatakse. Siis ta ütles, et praegu juba käib mingisuguse komisjoni moodustamine, mingi komisjon on juba moodust ja nii edasi, et tal ei ole mitte midagi sellele vastu, nagu et tuleks siis veel üks selline uurimiskomisjon, kui te õigeks peate siin Riigikogus seda teha. Ja minu küsimus ongi see, et kui ta ei olnud sellele vastu, mis on teie aimdus, kuidas siis täna koalitsioon hääletab, et kas nad hääletavad poolt, mis oleks nagu loogiline, kui mõelda siis peaministri sõnade peale, seda enam, et nüüd on koalitsioon veel väiksemaks läinud ja põhimõtteliselt ongi Reformierakond pluss, ja või siis hääletatakse ikkagi vastu. Aitäh, hea küsija. Kui nüüd mõelda selle istungjärgu aja peale, mida on juba siin 2 aastat olnud, siis mina ei mäleta ühtegi eelnõud ega ühtegi ettepanekut, mis on tulnud opositsiooni poolt ja mis on leidnud koalitsiooni heakskiitu. Isegi kui on neile meelepärane eelnõu või ettepanek, siis see hääletatakse maha või muudatusettepanek, see hääletatakse maha ja see vormistatakse nii-öelda koalitsiooni ettepanekuna. Oleks muidugi väga kena näha, kuidas Kristen Michal loob Nordica uurimiskomisjoni, aga see vist jääbki lootuseks ja ma millegipärast vaadates ajaloole, kuidas üldse kõik asjad, mis on Reformierakonna osalusel uppi lastud, kuidagi kaovad seal otsad vette. Mõtleme kas või Tallinna Sadama juhtum, või R-hoolduse teema, või Autorollo, siis ega mul usku ei ole, et siin nagu midagi muutub või paremaks läheb. Aga aitäh. Vladimir Arhivu, palun, teine küsimus. Aitäh, lugupeetud juhataja. Hea ettekandja. Et ilmselt Nordica häda on see, et ei olnud piisavalt head juhtimist. Meil riigis on teisi projekte ka sellise päris suuri taristu ehituse ja nii edasi. Et kas teil ei ole sellist kartust, et ka selline suur projekt nagu Rail Baltica näiteks kokku variseb? Aitäh. Aitäh, hea küsimus. Jah, tähendab, ei ole ühtegi sellist märki, miks peaks Rail Baltic üldse õnnestuma. Seal on juba kogu selle projekti sisse on juba ebaõnnestumine sisse kirjutatud, alates sellest, et kes seda vajab ja selle asukoht ja nähtavasti kaotame jälle mitte enam miljoneid, võib öelda, me kaotame jälle miljardeid ja see ja maksumaksja raha ja see on jälle üks näide mustrist, Reformierakonna tegevuse mustrist, kuidas raha lihtsalt kaotatakse ära ja pärast ei ole keegi süüdi ka veel. Aitäh. Suur tänu teile. Rohkem teile küsimusi ei ole. Aitäh. Head kolleegid, oleme eelnõu 543 OE juures. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 543 OE esimesel lugemisel tagasi lükata ja siit tulenevalt panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 543 OE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Selle ettepaneku poolt hääletas 35 Riigikogu liiget, vastu oli 38, erapooletuid oli 0. Ettepanek ei leidnud toetust.
esimene lugemine on lõpetatud ja muudatusettepanekute esitamise tähtaeg on käesoleva aasta 24. märts kell 17.15.